אונז האלט מיר דף נ ד עמוד א', תנא, תנא נעבד, אפאר שורות פון אויבן, תנא נעבד, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, און לעילוי נשמת יורי עקשטיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום. so, מען גייט רעדן וועגן א חפץ וואס א גוי האט געדינט, אבער ס'איז נישט דער גוי'ס. א חפץ וואס מ'האט געדינט עבודה זרה, but not the owner, somebody else did it. so תנא האט מען געלערנט אין א ברייתא. און דווקא א חפץ? ניין, אפילו א בעל חי גייט מען שוין זעהן. so תנא האט מען געלערנט אין א ברייתא, נאבד, א בהמה וואס מ'האט געדינט, מ'וועט באלד רעדן וועגן קרקע, so א בהמה וואס מ'האט געדינט האט נישט א דין אזוי ווי עבודה זרה ממש, ס'איז נאך אלץ מותר להדיוט, but פאר א קרבן איז דא א special איסור אז מ'זאל עס נישט נוצן. so נאבד, א בהמה וואס מ'האט געדינט שלו אויב ס'איז געווען זיין אייגענע אסור טאר מען עס נישט מקריב זיין פארן אייבערשטן, למעשה עס איז א עס איז נישט קיין געשמאקע זאך, עס איז נישט שיין, ושל חברו אויב עס איז געווען זיין חבר עס האט נישט געדינט די אייגענע, מותר מעג מען עס אפילו מקריב זיין און די יסוד פון די סוגיא גייט זיין, אין אדם עושה דבר שאינו שאינו שלו, עס איז נישט זיינס ממילא קען ער עס נישט אסר'ן. נאר אפילו לגבי הקדש, די חידוש איז אפילו לגבי הקדש גייט עס אויך נישט זיין קיין פראבלעם, טאמער עס איז נישט געווען דיין בהמה קענסטו עס נישט אסר'ן פאר א קרבן. פרעגט די גמרא ורמינהו, איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא פון א צווייטע ברייתא. אונז האבן געלערנט, איזהו נאבד, וועלכע בהמה איז considered נאבד אז די תורה לאזט עס נישט ברענגען אין בית המקדש, כל שעובדים אותו בין בשוגג ובין במזיד, בין באונס ובין ברצון. יעצט, no matter, across the board, no matter what איז נישט qualified פאר א קרבן. נאר האי אונס היכי דמי, וואס מיינט א אונס? לאו לכאורה מיינט עס כגון דאנס בהמת חברו, ער איז צוגעגאנגען צו זיין חבר'ס בהמה און ער האט עס אוועקגענומען בכח והשתחוה לה און ער האט זיך געבוקט צו דעם און מיט דעם אלעם שטייט ס'פסול פאר די מזבח even though ס'איז נישט געווען זיינס דער וואס האט זיך געבוקט. אמר רבא בר חמא ניין נישט דאס מיינט עס נאר וואס דען לא כגון שאנסוהו עובדי כוכבים they put a gun to his head א גוי האט גענומען א gun צו זיין קאפ והשתחוה און האט אים געצוויגן ער זאל זיך בוקן לבהמתו דידיה צו זיין אייגענע בהמה צו די איד'ס בהמה ממילא קומט אויס איז א אונס אויף זיין אייגענע בהמה איז עס qualified צו א קרבן. מתקיף לה רב זירא. מתקיף לה רב זירא האט רב זירא געפרעגט א קשיא. לכאורה וואלט מען נישט געדארפט אסר'ן ער איז א אונס. אונס רחמנא פטריה האט יהושע אים געפרעגט דכתיב שטייט אין פסוק לגבי די נערה המאורסה וואס מ'האט מאנס געווען ולנערה לא תעשה דבר she did nothing wrong וואס קען זי טון ס'איז נישט אנדערש אזוי ווי איינער וואס מ'האט געהארגעט there is nothing you could do. נאר תוס' פרעגט אויב א מענטש איז מחיוב זיך מוסר נפש צו זיין אויף עבודה זרה און האסט נישט מוסר נפש געווען, האסטו געדינט basically עבודה זרה, so אין הכי נמי קיין עונש גייט ער נישט באקומען, אבער די בהמה לכאורה וואלט געדארפט זיין אסור, אויב דו האסט א חיוב זיך מוסר נפש צו זיין, האסט זיך נישט מוסר נפש געווען, האסטו געטון א עוולה, דאס מ'גייט דיך נישט punish ן פאר דעם, but since די עוולה איז געווען ס'איז פון די דריי עבירות וואלט די בהמה געדארפט זיין אסור. זאגט תוספות, even though ער איז מחיוב זיך מוסר נפש צו זיין, אבער סוף כל סוף אויב ער איז נישט געשטאנען בייגעשטאנען די נסיון, גייט ער נישט געהארגעט ווערן ווייל ער איז א אונס, it's not considered עבודה זרה, און ממילא גייט מעג מען עס מקריב זיין. based אויף דעם, ער איז נישט בייגעשטאנען די נסיון, ער האט געדינט עבודה זרה, איז אזוי ווי כל התורה כולה אונס רחמנא פטריה. נאר וואס דען, די מצוה האט ער פארלוירן, די מצוות עשה פון ונקדשתי בתוך בני ישראל, he lost out on that. אבער זעהט מען דא א יסוד, אונס נפטר מעונש, אבער ער באקומט נישט קיין שכר כאילו ער האט עס מקבל געווען. די עונש גייט ער טאקע נישט באקומען, קיין שכר אבער גייט ער אויך נישט באקומען. so, דאס איז א פלא ווייל די גמרא זאגט אין מסכת ברכות, חישב לעשות מצוה ולא עשאה, איז מעלה עליו הכתוב כאילו עשאה. זעהסט אז מ'קומט יא שכר אויף דעם, so which one is right? so רבי אברהם גאראכאווסקי ברענגט א אינטערעסאנטע מעשה, א שאלה, איינער האט אים געפרעגט, ער האט א סוכה וואס איז כשר, אבער נישט אזוי perfect, ער האט א built in סוכה, whatever it should be, ס'איז כשר מן התורה, אבער מדרבנן איז עס פסול. ער האט א צווייטע סוכה, א mobile סוכה on wheels, אויף א truck, whatever it should be, וואס איז כשר למהדרין מן המהדרין. קומט צו א חבר, זאגט אים, hey, איך האב נישט קיין סוכה, אויב דו גייסט מיך נישט די truck, קען איך נישט מקיים זיין די מצוה. דארף ער יעצט מוותר זיין אויף זיין מצוה לכתחילה און אוועק געבן זיין גוטע געשמאקע סוכה און settle only פאר די פסול'ע דרבנן כדי יענער זאל מקיים זיין אדער נישט? האט רבי אברהם געזאגט, even though מען זעט לגבי איסור דרבנן זאגט מען חטא טו א עבירה כדי שיזכה חברך אין א צווייטע מצוה, דאס איז דווקא לגבי איסור, פארוואס? ווייל דו ביסט יעצט א אונס, אויב אזוי גייסטו נישט באקומען קיין עונש אויף דעם, אבער מקיים צו זיין די מצוה זאלסטו נישט מוותר זיין אפילו אויף א מצוה דרבנן, דו זיי גיי נישט אויף קיין מצוה דרבנן כדי מקיים צו זיין, יענער זאל קענען מקיים זיין א מצוה עשה דאורייתא, even though סוף כל סוף גייסטו זיין א אונס, אבער די שכר פאר די קיום המצוה גייסטו נישט באקומען, אזוי האט רבי אברהם געענטפערט. למעשה פון די גמרא אין ברכות איז ווייטער שווער, אויב חישב לעשות מצוה איז כאילו עשאה, פארוואס האט ער נישט מקיים געווען די מצוה? האסט מקיים געווען בהידור, ווייסט איינער האט געגעבן א kidney נישט לאנג צוריק and it didn't work out, האט ר' אברהם געזאגט, האט מחזק געווען, האט אים געזאגט אז. אז דו האסט געגעבן די מצוה בשלימות, א צווייטער האט כאטש פניות אז ער האט געמיינט זיך, ער האט עפעס א גוטע feeling כאטשיג, ס'איז דיר נישט געלונגען, האסט עס געגעבן אינגאנצן, חישב לעשות מצוה איז, ער האט געטון אויכעט, אז כאילו עשו מיט בשלימות, מיט די ריכטיגע כוונות, איז nothing better. Okay, יש לעיין בדבר. אלא אמר רבא זאגט רבא הכל, אלע מעשים פון עבודה זרה אפילו אויב ס'איז געשען מחמת אונס, היו בכלל, were inside די general איסור, לא תשתחוה להם ולא תעבדם דין נישט קיין עבודה זרה, אונז האלט מען אין ד' עמוד א'. וכשפרט לך הכתוב ושמרתם את חוקותי ואת משפטי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, טו די מצוות, לעב מיט די מצוות, דרש'נט מען ולא שימות בהם, נישט ער זאל שטארבן, רש"י אין ברכות זאגט אויף דעם וחי בהם פרישקע בלעז, זאגט רבי סטעפאנסקי, נישט סתם וחי בהם, נאר מיט א פרישקייט דארף מען לעבן, מ'קען נישט סתם טון מצוות מיט וחי בהם, יא, א פרישקע בלעז. אבער יצא אונס, די אונס איז excluded פון די איסור פון עבודה זרה, איינער וואס מ'האט געצווינגען אויב דו גייסט נישט טון קיין עבודה זרה, גייט מען אים נישט הרג'נען, there's nothing you could do, והא דכתב רחמנא, you just save me a phone call, והא דכתב רחמנא, יעצט האט די תורה נאכאמאל געשריבן לא תחללו את שם קדשי, זאלסט נישט פארשוועכן מיין נאמען, דאפילו באונס, אפילו ווען מען צווינגט, איז מען אויך לכאורה מחיוב מוסר נפש צו זיין, so which one is right? דא שטייט מען איז מחיוב זיך צו הרג'נען, דא שטייט אז וחי בהם, נאכדעם שטייט ולא תחללו את שם קדשי, מוז מען עפעס מיישב זיין דא א סתירה, הא כיצד וויאזוי גייט מען פארענטפערן די סתירה? הא די פסוק זאגט וואס אז מען דארף זיך נישט מוסר נפש זיין אויף דעם, אפילו ביי עבודה זרה איז בצנעה אין א private setting, קיינער רעדט נישט קיינער ווייסט נישט, והא די פסוק וואס מען דארף זיך מוסר נפש זיין אינגאנצן רעדט זיך בפרהסיא, so די פסוק ולא תחללו את שם קדשי ענדיגט זיך צו ונקדשתי בתוך בני ישראל, so די גמרא אין סנהדרין לערנט ארויס אויף ע"ד עמוד ב' א גזירה שווה פון בתוך בני ישראל אז ס'מיינט 10 מענטשן די minimum of 10 people. אויב איך זאל פארשטיין מיט די סתירה זייער גוט. וחי בהם וואס שטייט אז מען דארף עובר זיין אויף די איסור זיך נישט מוסר נפש זיין, רעדט זיך ווען ס'טוט זיך בצנעה. ולא תחללו את שם קדשי גייט זיין ווען ס'איז בפרהסיא דארף מען זיך הרג'נען there's no choice. אבער וואס זעהן מיר פון דעם אז ס'אסור פאר א מענטש צו דינען עבודה זרה בפרהסיא אפילו אויב ער גייט זיך מוסר נפש זיין. דאס איז א ווייל טאמער נישט איז עס considered א מעשה עבודה זרה. so א בהמה וואס מ'האט געדינט בפרהסיא אפילו באונס מחמת מיתה איז considered נאבד איז עס אסור לגבוה אזוי ווי רמי בר חמא האט געזאגט. קומט אויס לויט רבא בפרהסיא איז מען זיך מחיוב מוסר נפש צו זיין, טאמער האסט נישט געקענט ביישטיין די נסיון קען זיין מ'וועט נישט הרג'נען, האסט דאך נישט מקיים געווען ונקדשתי אבער מ'וועט אפשר נישט הרג'נען, but די בהמה גייט זיין considered כאילו ס'איז נאבד געווארן, ס'וועט זיין אסור בהנאה לעולם און זיכער לגבוה איז ער זיכער נישט qualified. ובצנעה, היות ער איז נישט מחיוב זיך מוסר נפש צו זיין, אויב אזוי גייט די בהמה אפילו נישט ווערן אסור אויך נישט. אמרו ליה רבנן לרבא, האבן די חכמים געזאגט צו רבא, תניא דמסייע לך, אונז האבן א ברייתא וואס that could back you up. ס'שטייט דארטן במסיעות של עובדי כוכבים בשעת הגזירה, די stages פון די געטשקעס וואס מ'האט אוועקגעשטעלט בשעת די גזירה, בשעת די די מ'האט געמאכט א גזירת שמד אז מ'זאל נישט מקיים זיין קיין מצוות, איז אף על פי שהגזירה בטלה, מ'האט אוועקגעשטעלט דארטן עבודה זרות, even though יעצט איז שוין נישטא די שטרענגע גזירה, אותן במסיעות, די stages לא בטלו איז זענען נישט בטל געווארן, זעהן מיר פון דעם, עבודה זרה וואס איז בפרהסיא, אפילו ס'איז באונס, איז considered עבודה זרה, ממילא די איסור בלייבט ווייטער אזוי ווי רבא האט געזאגט. אמר לי, זעהט מען דא רבי אביגדור מילער ווערט געווען excited פון אזא גמרא, מ'זעהט דא די אמת'קייט פון תורה, זיי האבן גע try ט צו back ן רבא. זאגט רבא, I appreciate the support, but למעשה קיין ראיה איז עס נישט. תורה איז אמת און מען דארף זאגן די אמת, it's איך קען עס אפפרעגן. so אמר לי האט רבא געזאגט, אי משום הא לא תסייעון, based פון דעם אליינס איז נישט אזא ראיה, ווייל איינמאל איך קען דאס זאגן, ישראל מומר הוה ופלח לה ברצון, ס'איז מעגליך אז א איד וואס האט נישט געקענט ביישטיין די נסיון, האט זיך, he changed his mind, ער האט מסכים געווען, he gave up און ער האט עס געטון ברצון, אויב אזוי איז אלס די איד, פאר דעם איז עס געווארן אסור. יעדע איינער איז מודה אז ווען א איד דינט עבודה זרה ווערט דער חפץ אסור לעולם ממילא איז עס אסור. רב אשי אמר רב אשי זאגט לא תימא אימר קען זיין א איד א מומר האט עס געטון ברצון אלא ודאי ישראל מומר הוה צווישן א גרויסע שטאט איז זיכער דא נעבעך איינער וואס האט זיך געשמד'ט ופלח לה ברצון ממילא איז עס אסור basically like almost it's קרוב לוודאי אז ער טאקע איינער טאקע געדינט עבודה זרה ממילא איז עס אסור ס'איז נישט סתם ס'איז א ספק נאר ס'איז גאנץ גאנץ שטארק. אבער בימי המלחמה ביי די צווייטע וועלט מלחמה האט מען געכאפט די ווייצן רב בשעת האט מקיים געווען עפעס א מצוה לכאורה איך מיין ס'איז געווען וועגן ער האט אנגעטון ציצית און דער דייטש האט אים געשלאגן געשטויסן געהאקט שטיקער און ער זאגט אים explain it to me געב מיך צו פארשטיין פארוואס די אייבערשטער לאזט אזעלכע שלעכטע זאכן זאל געשען צו ענקער פאלק אויב דו האסט א גוטע תירוץ וועל איך דיר לאזן גיין טאמער דו האסט נישט קיין גוטע תירוץ פה תהא קבורתכם וועט ער דא הרג'נען אויפן פלאץ. די אייבערשטער האט אים אריינגעלייגט ווערטער אין מויל האט ער געזאגט אמשול לך משל למה הדבר דומה. האט ער געזאגט געווען א קעניג וואס האט וואס האט געהאט א טאכטער וואס איז קראנק געווארן, מען האט געדארפט טון surgery, א complicated surgery. קומט אריין א חכם walk ט אריין אין די surgery room, מען האלט אינמיטן, מען שניידט שטיקער, ס'הענגט א IV, ס'רינט בלוט פון אלע זייטן, ס'דא א מעסער און מען האקט שטיקער, און הייבט נישט אן, וואס טוסטו צו די טאכטער'ס קעניג? וואס טוסטו? so דער שטייט מיר און זאגט האלא האלא, זיי אזוי גוט גיי ארויס, נישט יעצט, מען וועט רעדן צו דיך באלד, יעצט קען מען דיך נאך גארנישט מסביר זיין, ווארט, מען וועט דיך אלעס געבן צו פארשטיין, this explanation to it, now is not the time. האט געזאגט, יעצט בשעת די surgery פרעגט מען נישט קיין קשיות, די אייבערשטער טוט יעצט surgery, די אייבערשטער טוט וואס ער דארף טון, ס'איז א שווערע מצב, אוודאי, ס'טוט וויי, ס'טוט וויי גרויסע שטיקער, מ'רייסט שטיקער, אבער יעצט יעצט איז נישט קיין זמן פאר קשיות, יעצט דארף מען טון וואס מ'דארף טון. זאגט ער, חוץ פון דעם, אונז האבן א קבלה פון רבי שמעון יערוסלאווער, זכותו יגן עלינו, אז דער אייבערשטער ענטפערט פאר דער וואס האט קשיות, דו פארשטייסט נישט די הנהגה? come up to me I'll explain it to you, וועסט שוין פארשטיין. האט מען האט געפרעגט במה הארכת ימים, לפי ערכו נאכט מען האט געוואוינט לעבט אין די late seventies late eighties, כ'מיין די אכציגער יארן, נישט קיין גרויסע זקנים אבער דעמאלס איז די לאנג לעבן געווען seventy eighty, האט ער געזאגט ווייל מענטשן האבן קשיות, זאגט דער אייבערשטער קום ארויף צו מיר, איך האב נישט קיין קשיות אלעס איז גוט, ממילא האט דער אייבערשטער אים געלאזט דארף ער נישט ארויפגיין אזוי שנעל קען ער ענטפערן אלע קשיות. ער האט אזוי אזוי נתפעל געווארן, און ער האט געזאגט פארן דייטש, listen, דו האסט קשיות קענסט ארויף גיין אויבן, די אייבערשטער וועט דיך אלעס explain ען. ער האט געהאט א סייעתא דשמיא, מצא דבריו חן בעיניו, און ער זאגט נישט נאר האט ער נישט שלעכטס געטון מער פון דעמאלס און ווייטער, ער האט געזאגט any time דארפסט האבן א טובה, I'll take care of you, קום אריבער צו מיר איך וועל care נעמען פון דיר. so עד כאן האט די גמרא עוסק געווען דא צו פארענטפערן די תירוץ רמי בר חמא צו די סתירה צווישן די צוויי ברייתות צו מען דארף זיך צו מען קען אסר'ן אליינס א בהמה של חברו דורך דעם וואס ער בוקט זיך צו דעם, און די צווייטע שטייט אז מען קען נישט. חזקי' אמר א צווייטע תירוץ, די צווייטע ברייתא רעדט זיך כגון שניסך לעבודת כוכבים יין על קרניה, ער האט נישט סתם זיך געבוקט נאר האט געטון א מעשה, ער האט געגאסן די וויין אויף די צווישן די הערנער פון די בהמה ממילא פאר דעם ווערט עס אסור. מתקיף לה רב אדא בר אהבה, האי נעבד הוא, דאס איז נישט פשט ער האט געדינט עבודה זרה, האי בימת בעלמא הוא דשויא, לאמיר טראכטן, די מזבח וואס מען שעכט פאר עבודה זרה איז נישט עבודה זרה אליינס, די מזבח איז נישט די עבודה זרה, די מזבח איז א פלאץ ווי מען שעכט לכבוד די עבודה זרה, so דו גיסט וויין אין front אויף די קאפ פון די בהמה, די בהמה לאמיר refer ן צו פאר argument sake איז א מזבח, אויב אזוי איז עס סך הכל. שמשי עבודה זרה וואלסט נישט געדארפט ווערן אסור, ס'איז נישט דיינס וואלסט נישט געדארפט, משמש עבודה זרה וואלט נישט געדארפט ווערן אסור וועגן דעם, די דין נעבד וואס איז אסור לגבוה ווען דו דינסט די בהמה אליינס, דו האסט נישט געדינט די בהמה. אלא אמר רב אדא בר אהבה, כגון שניסך לה יין בין קרניה, דעבד בה מעשה, לאמיר מדייק זיין, די לה וואס שטייט דא, אנהייב האט מען געלערנט ער האט געדינט פאר, געגאסן פאר די עבודה זרה, ער האט פאר א צווייטע עבודה זרה, ער האט עס אנגעגאסן צווישן די הערנער, די בהמה איז יעצט געווארן די מזבח פאר די אנדערע עבודה זרה, יעצט לערנט מען שניסך לה, די בהמה אליינס איז געווארן עבודה זרה, פאר דעם איז עס געווארן אסור, האסט געטון א מעשה מיט די בהמה, פאר דעם איז עס אסור. וכי הוא דאתא עולא אמר רבי יוחנן אזוי ווי ווען עולא האט נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן קומען קיין בבל האט ער געזאגט אף על פי שאמרו המשתחוה לבהמת חברו לא יאסר אפילו מען זאגט ווען איינער בוקט זיך צו זיין חבר'ס בהמה ווערט עס נישט אסור but there is exception to the rule סתם בוקן ביסטו גערעכט אבער אסור ביי מעשה ביסט געווען א physical זאך דעמאלסט אסור העט עס יא זיין אסור און אסור אפילו להדיוט ווען טוסט א מעשה נישט נאר די כלל אין אדם עושה דבר שאינו שלו איז not applicable over here נאר אפילו די כלל אז בעלי חיים וואס מ'האט געדינט ווערן נישט אסור פאר א הדיוט טאמער האסטו דאס אליינס האסט געטון א מעשה דעמאלסט גייט עס ווערן אסור. אמר להו רב נחמן, פקו ואמרו ליה, זייטס אזוי גוט און גייטס זאגטס לעולא, כבר תרגמה רב הונא לשמעתך בבבל, דו קומסט דא מגדש זיין עפעס א בליץ טראפ, דו ברענגסט סחורה פון ארץ ישראל, האסט אנטדעקט אמעריקע, something special, אונז האבן שוין געלערנט די דין דא, there's no big חידוש with this, דאמר רב הונא, היתה בהמת חבירו רבוצה בפני עבודת כוכבים, טאמער זיין חבר'ס בהמה איז געלעגן דארטן אויף די floor אין front פון די געטשקע, כיוון ששחט בה סימן אחד האט ער געשחטן איין סימן, אסורה איז שוין אסור בהנאה אלס תקרובת עבודת כוכבים. עס איז אסור אפילו פאר א הדיוט, תקרובת עבודה זרה, היות עס איז געווען א מעשה פאר די עבודה זרה, יענע סכנה איז שוין געווארן אסור, ממילא האסט אונז גארנישט מחדש געווען, there is nothing to write home about. נא, מנא לן דאסרה, וויאזוי ווייסט מען טאקע אז דורך א מעשה קען מען אסר'ן אפילו יענעמ'ס חפץ? אילימא וועסטו וועלן זאגן מכהנים פון דעם וואס חזל האבן גע'אסר'ט, די תורה האט גע'אסר'ט, א כהן וואס האט געארבעט פאר עבודה זרה איז disqualified פון טון עבודה פאר די בית המקדש, די פסוק זאגט אין יחזקאל, יען אשר ישרתו אותם לפני גלוליהם, היות זיי האבן באדינט דארט אין front פון די געטשקעס, ולא יגשו אלי לכהן לי, זאלן זיי שוין מער נישט קומען צו מיר. נאר דארט איז נישט קיין ראיה, ווייל דילמא שאני כהנים דבני דעה נינהו, זיי זענען האבן שכל, אויב אזוי איז דער קנס applicable, דו האסט יא שכל האסטו געדארפט טון די ריכטיגע זאך, האסט נישט געטון אויב אזוי זאגט דער אייבערשטער וויל איך נישט האבן פאר די מזבח, so that קענט בי די מקור. ואלא נאר וואס דען, מאבני מזבח, פון די שטיינער פון די מזבח וואס זענען אסור, די יוונים האבן מחליט געווען אויף די מזבח פאר עבודה זרה, ממילא זעסטו מען קען אסר'ן יענעם זאך אויך. זאגט די גמרא ודומה כדרב פפא, קען זיין דארט איז די reason אלס אזוי ווי רב פפא האט געלערנט, אונז האבן געהאט דף נ בית עמוד בית, די חכמים האבן ארויסגעלערנט פון פסוקים אז ווען די יוונים זענען אריין אין די היכל איז די second זענען אריין געגאנגען איז אלעס אלע כלים געווארן חולין, אויב אזוי ס'איז געווארן חולין איז עס געווארן הפקר, די גוי האט עס קונה געווען, האבן זיי געקענט טון מיט דעם וואס זיי ווילן, אויב אזוי זעסטו נישט אז מ'קען טון צו יענעם זאכן, ס'איז געווארן די גוי'ס, האסטו נישט קיין ראיה מ'קען טון פאר א צווייטן. נ ד עמוד בית, ואלא נאר וואס דען, מכלים, פון די כלים וואס די בית המקדש וואס אחז המלך האט מחלל געווען, ער האט עס גענוצט פאר עבודה זרה, דכתיב שטייט אין פסוק, ואת כל הכלים אשר הזניח המלך אחז במלכותו, די אלע כלים וואס דער קעניג האט דערווייטערט מיט זיין קעניגרייך מיט דעם וואס מען האט געדינט עבודה זרה במעלו הכנו והקדשנו האט מען עס מקדיש געווען, האט מען עס מטהר געווען, וואס איז געווען דארטן, ואמר מר האבן עס געלערנט אין בית עמוד בית, הכנו האט מען געלערנט פשוט פשט מיינט שגנזנום, מען האט עס באהאלטן דארט מען זאל עס מער נישט נוצן, והקדשנו אונז האבן מיר מקדיש געווען אשר הקדשנו אחרים תחתיהם, מען האט appointed מען האט ממנה געווען נייע כלים. איי וועסטו פרעגן, והא אין אדם עושה דבר שאינו שלו, פארוואס האט מען געדארפט האלטן די אלע כלים, ס'איז נישט געווען זיינע personal use, אלא כיוון דאתא בהו מעשה, היות ער האט געטון א physical מעשה, איתסרא להו, איז געווארן אסור, הכא נמי אזוי אויך ביי די פאל פון רבי יוחנן, כיוון שאתא בה מעשה, היות ער האט געטון א physical מעשה מיט די בהמה פאר עבודה זרה, אסורה איז עס אסור. אבער ס'האבן דא א יסוד, even though ס'דא א כלל אין אדם עושה דבר שאינו שלו, אויב האט געטון א מעשה במציאות מיט א זאך, גייט עס זיכער זיין אסור. און ממילא פאר די זעלבע reason, די גייט צו א גרויסע טאפ טשולנט, גייט אריבער אפילו א גוי אדער א פרעמדע מענטש, anybody, אפילו א גוי, און ווארפט אריין א שטיקל טרייפענע פלייש, קענסטו נישט זאגן ס'איז נישט אסור, אין אדם עושה דבר שאינו שלו, ער האט געטון א מעשה מיט די טאפ טשולנט, איז עס זיכער אסור. די exception to the rule איז דא א אינטערעסאנטע exception. ס'איז דא אמאל וואס ס'וועט יא ארבעטן, ווי איז דאס? בהלכות בסיס לדבר האסור, אין דיני מוקצה אין הלכות שבת, די עצם מציאות, לאמיר געדענקען די יסוד פון מוקצה, די עצם מציאות א חפץ ליגט דא איז נאכנישט גענוג ס'זאל זיין אסור, די פאקט אז א זייגער ליגט אויפן טיש מאכט נישט אסור די זייגער, ביסט עס מקצה מדעתו, האסט א reason דו גייסט עס נישט touch ן במשך שבת, דעמאלסט ווערט עס אסור. אויב אזוי שרייבט דער מגן אברהם אין הלכות שבת סימן שט, אויב דיין חבר וועט לייגן א דבר מוקצה אויף דיין טיש, גייט עס נישט ווערן אסור. פארוואס? דער יסוד, אין אדם עושה דבר שאינו שלו, ער קען עס נישט אסר'ן. נאר די חידוש איז אין די מוקצה, even though ס'דא א מעשה, ער האט געלייגט די חפץ אויפן טיש, מיט דעם אלעם קען ער עס נישט אסר'ן, ער דארף מקצה דעתו זיין. די main זאך ביי מוקצה איז מחשבה, און מחשבה, אויב אזוי קען ער עס נישט טון, טאמער ס'איז נישט זיין זאך קען ער עס נישט אסר'ן. ברענגען זיי אז אפאר יאר צוריק געווען איינער געמאכט שבע ברכות, און איינער איז אנגעקומען און האט אנגעצינדען לעכט אויף א בענקל. קומט די waiter, פארשטייט זיך, נעמט אראפ די לעכט פון די טיש, און אריינגעלייגט די בענקל צווישן אלע אנדערע בענקלעך. יעצט, ס'איז אויסגעמישט צווישן אלע. יעדע בענקל, די בענקל איז געווען א בשר דבר האסור, איז געווען מוקצה. דער גוי האט עס אויסגעמישט, אלע זענען אסור. איי, זאל זיין ביטול? ס'קען נישט ארבעטן ביטול, ס'איז דבר שיש לו מתירין, ווארט ביז מוצאי שבת, עט עס זיין מותר. so אויב אזוי איז נאר עט ביטול נישט ארבעטן. נאך א זאך, ס'איז א דבר חשוב, קען עס נישט בטל ווערן. למעשה האט מען מיקל געווען, און די main שפיץ ההיתר איז געווען, היות ער האט אנגעצינדען אויף דיין בענקל, דו האסט גע lease ט די פלאץ פאר יום שבת, פאר יום טוב whatever איז, פאר שבע ברכות, אויב אזוי איז דא די סוד אין אדם עושה דבר שאינו שלו, האט ער נישט געהאט די כח עס צו קענען אסר'ן, ממילא העט עס זיין מותר, האט מען געמעגט נוצן די בענקלעך. זאגסט אז okay, דער שלמה לייגט דא צו א נופך משלו, לכאורה טאמער דער בעל שמחה אליינס צינדט די לעכט אויפן בענקל, דעמאלסט האט ער גע'אסר'ט זיין אייגענע זאך, you would have a much bigger problem, אבער אויף דעם איז די כלל אז ווער צינדט אויף א בענקל? די בעל שמחה טוט נישט אזוי, ס'איז דער וואס קומט די לעצטע מינוט נאך די מקווה, נאך די צווייטע alarm, נאך די 19 מינוט, צינדט דעמאלס. אלעמאל ס'איז די זעלבע מענטשן, ס'איז די זעלבע מענטשן. די שלאק ווערט פארטיג די לעצטע מינוט. יא. כי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל, אמר האט ער געזאגט, אמר רבי יוחנן האט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, אף על פי שאמרו, even though די חזל האבן געזאגט, משתחווה לקרקע עולם לא אסרה, ווען מען בוקט זיך פאר די ערד אליינס ווערט עס נישט אסור, but, חפר בה בורות שיחין ומערות, ער האט געגראבן, ער האט געטון א מעשה בפועל, אסור איז אסור אפילו להדיוט, even though אונז ווייסט מען אז סתם אזוי זאכן וואס זענען connected צו די ground קען מען נישט אסר'ן, טאמער ער האט געטון אבער א מעשה בפועל וועט עס ווערן אסור. כי אתא רב שמואל בר יהודה, אמר רבי יוחנן, אף על פי שאמרו המשתחווה לבעלי חיים לא אסרן, אז מען בוקט זיך צו א בהמה קען עס נישט ווערן אסור פאר א הדיוט, עשאן חליפין לעבודת כוכבים אסרן, עט עס יא ווערן אסור. דאס הייסט, לאמיר זאגן ער האט געקויפט א הויז, און די אלטע owner איז געווען א גוי, און עס איז געווען א built-in געטשקע, נעמט ער די געטשקע און ער זאגט, ער האט געזאגט פאר די שכן א גוי, געב מיך א קאר, איך ווייס, נעם די געטשקע, געב מיך עפעס אנדערש. היות ס'באלאנגט יעצט פאר די איד, ער האט שוין נישט ארבעטן קיין ביטול. די בהמה וואס ער גייט באקומען אנשטאטס דעם, איז אויך חל יעצט אויף דעם שם עבודה זרה, even though מ'האט עס נישט געדינט. נאר וואס דען, ס'איז א די פאקט אז מ'האט עס exchanged פאר עבודה זרה איז דא אויף דעם א איסור, מ'טאר נישט הנאה האבן פון דעם. so, כי אתא רבין, רבין איז געקומען פון ארץ ישראל, האט ער געזאגט, אמר האט ער געזאגט, פליגי בה רבי ישמעאל ברבי יוסי ורבנן, רבי ישמעאל ברבי יוסי און רבנן האבן געהאט א מחלוקת דערויף, חד אמר איינער זאגט it's only one level, חליפין אסורין, די זאך וואס דו האסט exchanged פאר די עבודה זרה אליינס איז אסור, חליפי חליפין, די אייניקל דערפון, מותרין וועט שוין זיין מותר. וחד אמר און די צווייטע זאגט אפילו חליפי חליפין נמי אסורין, אפילו די אייניקל וועט אויך זיין אסור. excuse me. now מאי טעמא דמאן דאמר חליפי חליפין אסורין, פארוואס איז די סברה פון דער וואס האלט אז אפילו די next generation די דריטע איז אויך אסור, ווייל אמר קרא ווייל די פסוק זאגט וועגן עבודה זרה והיית חרם כמוהו, די פסוק זאגט לא תביא תועבה אל ביתך והיית חרם כמוהו שקץ תשקצנו ושאתה, ס'איז א פרענדיגע חרם ווי וועלכע פרשה? די וואך, געוואלדיג, מענצל איז צו זיין די באל. געוואלדיג, welcome back שיעור, we're happy to have you. so על כל פנים, והיית חרם כמוהו, כל שאתה מהיה ממנו, anything וואס דו גייסט גורם זיין פון די זאך אליינס, גייסט באקומען ווייל האסט פארקויפט whatever it should be, גייט בלייבן די איסור, הרי כמוהו בלייבט עס אזוי ווי אים. now ווידער, דער וואס זאגט אז די אייניקל איז נישט אסור, ער וועט זאגן אמר קרא, די פסוק זאגט למעשה כי חרם הוא, דאס בלייבט אסור, הוא ער איז אסור, ולא חליפי חליפין נישט די אייניקל. ואידך, דיין וואס דינט זיך מיט דעם גייט האלטן ההוא מיבעי ליה, איך דארף האבן די ווארט למעוטי ערלה, אז ערלה, דער וואס נעמט פירות די ערשטע דריי יאר, ס'איז אסור באכילה ובהנאה, וכלאי הכרם, כלאי הכרם וואס מ'האט אויס איינגעפלאנצט לעבן די וויינגארטן vegetables אדער תבואה, און ס'וואקסט ארויס סיי די תבואה סיי די vegetables סיי די וויינטרויבן אלעס איז אסור, שאם מכרה אויב ער האט פארקויפט, וקידש בדמיהן האט מקדש געווען א פרוי מיט די געלט, מקודשת איז מקודשת, אין other words די איסור גייט נישט גיין ווייטער צו דאס וואס דו האסט exchanged. ואידך, דער וואס דינגט דערויף וועט האלטן, ערלה וכלאי הכרם לא צריכה מיעוטא פעלט נישט אויס קיין מיעוט. דהויא להו עבודת כוכבים משביעית ווייל עבודה זרה און די דיני שמיטה, פירות פון שמיטה, שני כתובים הבאים כאחד, וכל שני כתובים הבאים כאחד אין מלמדין קען מען נישט ארויסלערנען. וואס איז די סברה פון שני כתובים הבאים כאחד אין מלמדין? ווייל לאמיר זאגן די תורה וואלט געוואלט set ן א rule אז אזוי וויל איך אוועקשטעלן א נייע הלכה, שרייבט די תורה איין מאל אזא הלכה און לערן ארויס פון דא אויף אלע אנדערע פלעצער. די פאקט אז די תורה שרייבט עס צוויי מאל מיינט דא און דא איז אזוי די הלכה, nowhere else, nothing else גייט ווערן אסור. עבודת כוכבים, וואס איז די פסוק פון עבודת כוכבים? הא דאמרן, דאס האבן מיר יעצט געלערנט והיית חרם כמוהו אז אלע הנאה וואס קומט ארויס דערפון איז אסור בהנאה. שביעית, די דיני שמיטה לערנט מען ארויס פון א ברייתא, דכתיב שטייט אין פסוק כי יובל היא קודש תהיה לכם, היות די תורה האט געשריבן דא די ווארט קודש לגבי יובל, דאס מיינט אזוי ווי שמיטה, דאיך נשלן מה קודש תופס את דמיו, אזוי ווי א הקדש האט די געלט אליינס אויך קדושה ואסור, מען טאר נישט טון מיט דעם געלט זאכן וואס זענען נישט קודש, דיני הקדש, אף שביעית תופסת בה דמיה, איז חל די געלט, די קדושה שביעית גייט ארויף אויף די געלט, ואסורה ס'וועט זיין אסור, מען דארף זיך אויפפירן מיט whatever דו האסט געקויפט מיט די געלט, האסט געקויפט אנדערע עסן דארף מען זיך אויפפירן דערמיט מיט דיני שמיטה. אה, דו מאכסט א הקדש, ומה קודש אפשר זאלסטו זאגן תופס את דמיו ויוצא לחולין, ווען ס'דא א זאך פון הקדש העלפט פדיון, מ'קען עס אויסלייזן, די געלט גייט, די עכטע original זאך גייט גיין לחולין, אף שביעית, ביי שמיטה זאל מען אויך זאגן תופסת את דמיו ויוצא לחולין, די דמי פירות שביעית זאל זיין מותר all the way זאל זיין חולין, תלמוד לומר שטייט אין פסוק תהיה. יובל היא קודש תהיה לכם והוייתה תהא אז גדילי שמיטה אליינס גייט נישט אוועק די קדושה לעולם ס'בלייבט אלעמאל. הא כיצד, וויאזוי גייט מען מקיים זיין די הלכה? לקח בפירות שביעית בשר, ער איז געגאנגען און גענומען מיט די פירות, ער האט געקויפט מיט די פירות שביעית, ער האט געקויפט דערמיט פלייש, אלו ואלו מתבארין בשביעית, האבן ביידע די הלכה פון דיני שמיטה, מען דארף זיך אויפפירן מיט די קדושת שמיטה ביי ביידע, די פירות בלייבט אסור, פארוואס? ווייל די ווארט זאגט תהיה, ס'בלייבט אויף אלעמאל, די בשר גייט זיין אסור אלץ קודש, ס'גייט בלייבן הייליג, ס'איז די פסוק ס'זאל בלייבן הקדש, ממילא גייט די פלייש אויך זיין אסור. טאמער איז ער געגאנגען און האט געפליפט די פלייש, לקח בבשר דגים ער האט געקויפט פיש, יצא בשר גייט די קדושה אוועק פון די פלייש, again די original זאך בלייבט נאך אסור, און די געלט בלייבט אסור. די נייע זאך וואס איז יעצט exchanged גייט אויך זיין אסור, ונכנסו הדגים, די פיש גייט גיין אויף דעם פלאץ. די פלייש איז נישט קיין פראבלעם, ווייל there's no סיבות וואס זאל עס יעצט אסר'ן אלץ קדושת שמיטה. די פירות. די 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 ס'איז נישט די פירות אליינס, און ס'שטייט נישט דארטן תהיה, אלץ קודש, די קודש גייט ארויף אויף די אנדערע מאכל, ממילא איז not a problem. ס'דא א famous מעשה אפאר יאר צוריק וואס איז געווען איינער האט גענומען א paper clip און ער איז אנגעקומען צו א הויז, יא, האט exchanged די paper clip פאר א pen, די pen פאר א זייגער, און די זייגער פאר נאך עפעס, ביז ער איז אנגעקומען און געקויפט דאס, ס'איז נישט קיין אמת'ע זאך, אבער. דאס הייסט ווייל ער האט געהאט television behind אים backing אים און following אים ממילא ווערט אינטערעסאנט האבן מענטשן קען באשטיין צו זיין אין וואלד למעשה אנקומען און געקויפט א ביליג הויז אבער מ'קען קויפן פלייש exchange ען פאר פיש טאמער איז ער ווייטער געגאנגען ביי דגים יין יצאו דגים מיט די קדושה פון די פיש אוועק געגאנגען ונכנס יין ביין שמן יצא יין ונכנס שמן הא כיצד bottom line אחרון אחרון די לעצטע זאך נתפס בשביעית האט די דין שמיטה אלע אנדערע די first exchange גייט גיין לחולין. ופרי עצמו, די original פרי שביעית, אסור גייט בלייבן אסור, די דיש שמיטה בלייבט דארטן אויף אייביג. so די גמרא, יעצט פארוואס האט מען געדארפט האבן די היא לויט די צווייטע וועג, ואידך קסבר האלט שני כתובים הבאין כאחד מלמדין, ואיצטריכי, אויב אזוי טאמער מען קען עס ארויסזען פאר אלע אנדערע פלעצער, דארפסטו האבן די היא למעטני, צו זאגן אז ערלה און כלאי הכרם איז נישטא די דין תפיסת דמים, קומט אויס האסט נישט קיין שום מקור צו זאגן צו limit ען די תפיסת דמים פון עבודת כוכבים אפילו חליפי חליפין זאל אויך זיין אסור. יעצט מיט דעם האט די פרק געענדיגט די דיני עבודת כוכבים און די עובדי עובדי כוכבים באופן כללי, יעצט גייט מען צוריק גיין רעדן וועגן יין נסך, but פאר מען גייט אריינגיין אריינגראבן אין די פרטים פון יין נסך גייט די גמרא ארומרעדן פארוואס טאקע מאכט די אייבערשטער מען זאל דינען עבודה זרה און עולם כמנהגו נוהג, פארוואס טאקע? אויב ס' bother ט די אייבערשטער אזוי שטארק, take care of it. so שאלו את הזקנים האבן די פילאזאפן די גוים געפרעגט די זקנים ברומי, אם אין רצונו בעבודת כוכבים טאמער אייבערשטער וויל נישט קיין עבודה זרה, למה אינו מבטלה פארוואס זאל עס נישט מבטל זיין? אמרו להם האבן די זקנים געזאגט, אילו לדבר שאין צורך בעולם בו היו עובדין, טאמער זיי וואלטן געדינט צו עפעס נארישע זאכן וואס די וועלט דארף נישט האבן, היה מבטלה וואלט ער עס צושטערט. אבער וואס זאל איך טון? הרי הן עובדין לחמה וללבנה ולכוכבים ולמזלות, יאבד עולמו מפני השוטים, וועגן די שוטים זאל ער קאליע מאכן די וועלט, אמרו להן האבן די פילאזאפן געענטפערט, אם כן אויב אזוי ביסט גערעכט, ביי די זאכן וואס די וועלט דארף האבן, די יסודות'דיגע זאכן דארף מען טאקע האבן, אבער יאבד דבר שאין צורך לעולם בו, וואס מען דארף נישט האבן, ויניח כל דבר שצורך לעולם בו, די וויכטיגע זאכן זאל מען טאקע איבערלאזן, אבער די נארישע זאכן זאל מען מבער זיין. אמרו להן האבן די חכמים האבן די זקנים געענטפערט, האבן די חכמים געענטפערט, אף אנו מחזיקין כדי עובדין עובדיהן של אלו, דער וואס גייט דינען די זון, גייט זאגן אה די אייבערשטער האט געלאזט די זון ווייל דאס איז א אמת'ע ער האט א כח, ממילא גייט אונז by default פארשטערקערן זייער אמונה אין די זאכן וואס זיי דינען שוין, זיי גייען זאגן תדעון שהן אלוהות, קוק זעסט די זון די לבנה די שטערן זענען האבן יא אלוהות, שהרי הן לא בטלו זענען נישט בטל געווארן, קומט אויס we're gonna back it up אונז קען מען דאס נישט צולאזן. תנו רבנן. האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, שאלו פילאזאפן את הזקנים, די פילאזאפן האבן געפרעגט די זקנים, די חכמי ישראל ברומי, אם אלקיכם אין רצונו, בעבודת כוכבים מפני מה אינו מבטלה, פארוואס זאל עס נישט מבטל זיין? אמרו להם האבן די חכמים געזאגט צו די פילאזאפן, אילו לדבר שאין העולם צריך לו, היו עובדין הרי מבטל וואלט אזוי געטון, אבער למעשה הרי הן עובדין לחמה וללבנה ולכוכבים ולמזלות, יאבד עולמו מפני השוטים, די ספרים זענען busy וואס עפעס רופט מען אן דער וואס דינט עבודה זרה שוטים, but אונז האבן מיר א דזשאב צו טון דא, אונז האבן מיר פארן ווייטער. אל עולם כמנהגו נוהג ושוטים שקלקלו עתידין ליתן את הדין, זיי שוין צאלן זייער פרייז שפעטער. דבר אחר האבן זיי ווייטער געפרעגט הרי שגזל סאה של חיטים, ער האט געגנב'עט א זאק פון מעהל אין גאזא, והלך וזרעה בקרקע ער האט עס איינגעפלאנצט אין קרקע, דין הוא שלא תצמח וואלט עס נישט געדארפט וואקסן, אלא נאר וואס דען, עולם כמנהגו נוהג והולך, די וועלט פירט זיך ווייטער, ושוטים שקלקלו עתידין ליתן את הדין. דבר אחר הרי שבא על אשת חברו, דין הוא שלא תתעבר זאל נישט ווערן טראגעדיג, אלא עולם כמנהגו נוהג והולך, ושוטים שקלקלו עתידין ליתן את הדין, די מהר"ל איז busy, וואס איז פשט פון די דריי משלים וואס איז basically די זעלבע זאך, די זעלבע יסוד, ער גייט לפי דרכו ער איז מסביר. והיינו דאמר ריש לקיש, וואס האט ריש לקיש געזאגט? אמר הקדוש ברוך הוא, ווען א מענטש וואוינט מיט די חבר'ס ווייב, עס גורם זאל טראגעדיג ווערן, ס'זאל זיין א ממזר, לא דיין לרשעים שעושין סלע שלי, זיי נעמען מיין mint, מיין seal וואס mint די געלט פומבי אין public אין other words ווייל יעדע מענטש זאגט רש"י, קוקסט אריין די רש"י שעושים סלע שלי פומבי, רושם שלי שאני רושם בו די צלם אלקים, איבערלאז coin, עושין הפקר, מען מאכט עס הפקר, אלא שמטריחין אותי מחתימין אותי בעל כרחי, זיי צווינגען מיך צו טון א זאך שלא מרצוני. רש"י נוצט די ווארט coin, א מענטש, like ווען איינער איז מחדש א זאך זאגט מען he coined it, right? He put his signature on it, he stamped it ס'איז זיינס. דער צלם אלקים איז וואס באלאנגט ביים אייבערשטן. די תומר דבורה איז מבאר באריכות ווי ווייט דארף מען זיין careful צו זיין דבוק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, מה הוא רחום אף אתה תהא רחום, און אלע י"ג מידות דאס איז די יסוד פון די ספר. די אייבערשטער ברוב רחמיו איז א ארך אפיים ורב חסד, קוק א מענטש וואס גנב'עט, א מענטש וואס טוט א עוולה, ער טוט א עבירה, בשעת מעשה פאמפט דער אייבערשטער ווייטער זיין בלוט, זיין הארץ פאמפט, דער מענטש קען walk ן, דער אייבערשטער איז מוותר, דער אייבערשטער קוקט אוועק און ער האפט אפשר וועט ער תשובה טון, אויב אזוי אף אתה תהא רחום, לאמיר טראכטן פאר א רגע, imagine מען געבט א מענטש א א היטש, געסט אים א tramp, נעמסט אריין א בחור, דו האלטסט אים מיטן טרינקען א קאווע, קודם שפייט ער אריין אין דיין קאווע, לאמיר זאגן ער שפייט נישט אויף דיר, ער שפייט אריין אין די קאווע, next step איז, טשעקט ער ווי גרויס די cup איז און ער געט א גיס איבער אויף דיר, די ערשטע זאך וואס איך טו, איך ווייס נישט אויב וואלסט געסטאפט צו נישט געסטאפט, דו וועט push אים out of the car, יא, עס וואלסט זיך נישט געקענט איינהאלטן, אבער די תורה זאגט והלכת בדרכיו, גיי אין דיינע זיינע וועגן, טו אזוי ווי ער טוט, אפילו בשעת דער מענטש טוט א עבירה געבט דער אייבערשטער ווייטער כוחות, מה הוא רחום אף אתה תהא רחום, דארפסט זיך שטארקן און טון די ריכטיגע זאך. ס'איז והיינו דאמר ריש לקיש אמר הקדוש ברוך הוא לא דיין לשום שעושין סלע שלי פומבי אלא שמטריחין אותי ומחתימין אותי בעל כרחי. שאל פילאזאפיס אחד את רבן גמליאל עפעס א פילאזאף האט געפרעגט רבן גמליאל כתוב בתורתכם שטייט אין די תורה והשם אלקיך האש אכלה היא קל קנא די אייבערשטער נעמט נקמה פון דער וואס טוט א עבירות מיט א אויפגערעגקייט מיט א כעס פון דער וואס דינט א געטשקע ניין מה מתקנא בעובדיה ואינו מתקנא בה פארוואס איז upset אויף דער וואס דינט עס און ער צעשטערט נישט די עבודה זרה אליינס. האט מלאך רבי גמליאל געזאגט, אמשול לך משל, כ'וועל דיך ענטפערן א משל, למה הדבר דומה, למלך בשר ודם שהיה לו בן אחד, ער האט געהאט איין בן יחיד, ואותו הבן היה מגדל לו את הכלב, ער האט אים געדארפט האבן א pet, א כלבלב, א קליינע puppy, והעלה לו שם על שם אביו, האט ער געגעבן א נאמען נאך זיין טאטע, ער האט גערופן זיין די הינטל אויפן טאטנ'ס נאמען, בחיי כלב אב, כשנשבע ווען ער האט געשוואוירן, אומר זאגט ער, בחיי כלב אב, ער האט דאך געהאט די זעלבע נאמען, האט ער געזאגט נאמען פון די טאטע די הינט. ושמע המלך על מי הוא כועס, אויף וועם גייט ער שרייען, על הבן הוא כועס או על הכלב הוא כועס, וועם גייט ער ווערן אויפגערעגט, אויפן הונט צו אויפן זון, הוי אומר על הבן הוא כועס, ער רעגט זיך אויף אויפן זון, די זעלבע זאך, דער אייבערשטער איז upset אויף די וואס דינען די עבודה זרה, נישט די געטשקע אליינס. אמר לו האט דער פילאזאף געזאגט, כלב אתה קורא אותו, רופסט מיין געטשקע א כלב, ווי דיין דרך ארץ והלא יש בה ממש, ס'איז דאך דא א ממש אין דער געטשקע, פארוואס רופסטו עס א כלב? אמר לו האט ער געזאגט, מה ראית, ווי זעסטו אז ס'דא א ממש אין דער געטשקע? אמר לו האט דער פילאזאף געזאגט, פעם אחת נפלה דליקה בעירנו, ס'איז געווען א פייער אין שטאט, ונשרפו כל העיר כולה, די גאנצע שטעטל איז פארברענט געווארן, ואותו בית עבודת כוכבים, דער בית הטומאה לא נשרף איז נישט פארברענט געווארן, מסתם דער פסל האט געהאט די כח עס צו ראטעווען. אמר לו האט רבי גמליאל געזאגט, אמשול לך משל, כ'וועל דיך ענטפערן א משל אויף דעם מה הדבר דומה למלך בשר ודם, שסרחה עליו מדינה, ס'איז געווען א town וואס האט מורד געווען אין אים, כשהוא עושה מלחמה ווען ער גייט אייננעמען די מדינה, עם החיים הוא עושה, או עם המתים הוא עושה, מיט וועם גייט ער נעמען מלחמה? מיט נאר מיט די לעבעדיגע, נישט מיט די טויטע, די טויטע לאזט ער ליגן אין בית החיים זאלן זיי שלאפן רואיג. הוי אומר עם החיים הוא עושה, דווקא מיט די לעבעדיגע, די זעלבע זאך, די אייבערשטער care ט נישט וועגן די עבודה זרה אליינס, ער לאזט עס ליגן, ס'שטערט אים נישט, זאל עס בלייבן דארט, he's not busy with it. אמר לו האט אים האט דער פילאזאף געזאגט, כלב אתה קורא אותו, דו רופסט אים קודם א הונט, מת אתה קורא אותו, דו רופסט אים א דו רופסט אים א טויטע, אם כן יאבדנו מן העולם, if there's no need for it, get rid of it, זאגט אים מהרש"א, וואס דארפסטו עס האבן? אמר לו האט רבי גמליאל געזאגט, אילו לדבר שאין העולם צריך לו, היו עובדין, אויב זיי וואלטן געדינט צו א זאך וואס די וועלט דארף נישט האבן, וואלט ער אזוי געטון, הרי מבטל וואלט דער אייבערשטער עס מבטל געווען. אבער למעשה הרי הן עובדין לחמה וללבנה, לכוכבים ולמזלות, לאפיקים ולגאיות, צו טאלן און waterfalls, יאבד עולמים מפני השוטים, כן הוא אומר אזוי אויך שטייט אין פסוק, נ ה עמוד א', אסוף אסף, זאל איך דען גיין פארלענדען כל מעל פני האדמה, זאל איך clean ען די floor, זאל איך אלעס אוועק נעמען נאום השם, אסף אדם ובהמה, זאל איך פארלענדען די מענטשן און די בהמות, אסף עוף השמים און דגי הים, המכשלות את הרשעים וגומר, מפני שהרשעים נכשלין בהן יאבדם מן העולם זאל מען זיי פארלענדען פון די וועלט, ולא לאדם הן עובדין, זיי דינען אפילו פאר מענטשן, והכרתי את האדם על פני האדמה וגומר, אלא מאי, they'll deal with the consequences, איך האב די אייבערשטער צו לאזן די וועלט זיך פירן, און איך וועל זיך נוקם זיין און מעניש זיין די אלע וואס האבן געדינט עבודה זרה. די קדושת לוי אין די פ. כ'הער נישט. אין הכי נמי, but טאמער ס'באדערט, ער פרעגט למעשה אויב די אויב ס'באדערט די אייבערשטער אזוי שטארק עבודה זרה, get rid of it, די אייבערשטער איז דאך א כל יכול, ווער פטור פון די פון עבודה זרה, clean the house, if you don't want it, get rid of it. ני. היות ס'באדערט די אייבערשטער אזוי שטארק, און since he is in charge, ער איז בעל הבית, קען ער פטור ווערן דערפון. פארגעס נאך איר, גיי נישט די מענטשן די נסיון. האסטו געפרעגט די גאנצע יצר הרע? וואס? פארוואס זאל דאס זיין אנדערש ווי אלעס אנדערש? אגב, מ'רעדט דא אין די planning stage, דו רעדסט יעצט ווען אין די היינטיגע וועלט ווי די וועלט איז שוין מסודר, פרעגסטו די קשיא, אבער דו פרעגסט ווען די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, פארוואס האט ער געגעבן די בחירה? און צייטן יעצט איז שוין דא א בחירה. זאלסט האבן א נסיון און זאלסט ביישטיין די נסיון, זאלסט באקומען שכר. יא. דער קדושת לוי זאגט די וואך אין די פרשה, דער אייבערשטער מאנט פון א איד בעצם א מענטש זאל זיין א עניו, ער זאל אלעמאל טראכטן איך בין נישט ראוי פאר די טובות וואס דער אייבערשטער געבט מיך, ס'קומט מיר נישט, ס'איז א מתנת חינם, אלץ איז א מתנת חינם, I don't deserve anything, דער אייבערשטער מרוב טובו געבט מיך וואס איך דארף. באט ס'איז דא איין זמן ווען א מענטש זאל נישט טראכטן צופיל בענווה, ווען איז דאס? בשעת עבודת השם, בשעת'ן דאווענען, בשעת'ן לערנען, זאל ער נישט טראכטן אה איך בין נישט ראוי, ס'איז נישט, עס קומט זיך מיר, איך בין נישט qualified, דער קדושת לוי שרייבט א לשון, ס'איז ממש כפירה. צו זאגן אזוי איך בין נישט qualified צו דאווענען און צו לערנען, פונקט פארקערט, דער אייבערשטער האט א נחת רוח פון וואס א איד טוט, דער אייבערשטער קוקט ארויס דערויף, ער ווארט דערויף און ער האפט דערויף. דער סמ ר איז דא אין פסוק, ועתה ישראל מה ה' אלקיך שואל מעמך, דער אייבערשטער בעט טאקע פון א איד, מה איז ענווה, ונחנו מה, דער אייבערשטער וויל א מענטש זאל האבן ענווה, אבער עס איז נאר דא איין פלאץ ווי דער אייבערשטער וויל נישט קיין ענווה, ווי איז דאס? ליראה אותי, ווען ס'איז נוגע צו יראת שמים, צו תורה, צו תפילה, צו עבדות השם, זאל ער זיין א בעל גאווה, ער זאל זאגן דער אייבערשטער וויל דווקא מיין עבודה, מיין תורה, מיין לערנען, מיין שיעור ביינאכט, מיין זיין אין צייט פאר די שיעור ביינאכט, דעמאלס איז די ענווה פסול, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.